Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok Kompak ingin melakukan tutorial pada hari ini untuk membuat kabel crimping UTP RJ45. Sebelumnya kami akan memperkenalkan nama-nama dari kelompok kami. Nama saya sendiri adalah Rivaldi Trikurniawan. Selanjutnya, nama saya Rian Antoni. Nama saya Tohani. Nama saya Bayi Haki. Nama saya Dika Praditya. Oke, kita akan langsung mulai aja prakteknya pada hari ini. Sebelum kita memulai praktek atau tutorial membuat kabel RJ45, ada alat-alat yang diperlukan. Yang pertama, kabel UTP Castle atau Cat 6. Ada songket atau konektor RJ45. Ada tang crimping. Ada kabel tester atau line tester. Taruh dulu. Pertama-tama, kabel akan dikelupas dari kulitnya dengan tang crimping. Caranya kita putar kulit kabel menggunakan tang crimping. Jika sudah terkelupas dari kulitnya, kemudian pin kabel kita uraikan. Sudah diuraikan, kita akan mengurutkan pin kabelnya. Kita akan memulai uraikan dari arah kiri. Dimulai dari warna putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Setelah tersusun dengan rapi, pin kabelnya kita akan meluruskan dan diratakan. Jika sudah tersusun rapi dan diluruskan, kemudian kita potong dengan menggunakan tang crimping. Kita potong dengan ukuran kurang lebih 1,5 cm agar si kabel itu dapat masuk ke konektor. Diperhatikan jika sudah dipotong apa benar itu sudah rata. Selanjutnya kita masukkan pin kabel ke songket atau konektor RJ45. Diperhatikan di sini untuk memasukkan kabelnya sampai ke ujung dan dilakukan tekanan agar si kabel rapi. Setelah kabel terlihat rapi dan masuk ke konektor dengan baik, lalu setelah itu kita kunci konektornya dengan tang crimping RJ45 sampai terdengar suara krek. Itu menandakan jika kabel sudah terkunci dengan baik di dalam konektor RJ45. Setelah dipastikan kencang dan rapi, selanjutnya lakukan langkah-langkah yang sama terhadap satu sisi lainnya. Di sini kita sudah membuat satu sisi lainnya dan ini hasilnya. Jika sudah, lalu kita coba pengetesan dengan line tester. Kita nyalakan terlebih dahulu kabel testernya. Jika sudah menyala, baru kita masukkan konektor ke lubang. Pastikan kedua sisinya terhubung dengan baik dan kita lihat hasilnya. Oke, ini berarti sudah benar ya. Jika tidak ada kendala, biasanya arah lampunya akan sejalar atas dan bawah mengikuti rute dari 1 sampai G. Demikianlah tutorial pemasangan crimping kabel dari kelompok kami. Kami ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeay.